Lukurok thangwi tongna hwnkhe jotoni sai nangkukmani manwino wngkha nwngjaknai twi kaham. Phiya Tiprasa kami amchairogo khe tabuk phano nwngjaknai twi kahamni biyal bai jwngjalo kwlai laiwi birman nanglai tongmani mangpili kasai phaiphirokha chini koktwmao. Koktwma, 19 Gulagati Amtoli Bidhan Sabha achukthaini bisingo khopjaknai Rampodo ADC village ni Lalmai kamini koktwma. Kamio wngya phano thangnai talsa romwi nwngjaknai twi kahamni biyal wngwi tongwibo bedekni phasingtwi swnamwi rinani mungsa yapri naharjakya hwnwi silsa laikha kamini lukurok. Yang kamio chwngpherengni sep kaham khe sogwiya wngma baino nwngjaknai twi kahamni biyalbo wnglai tongkha. Kamini bukhukrokni silchamung thangnai talsa romwi nwngjaknai twi kahamni biyal wng tongma bai hakchalo thang thangwi belaino jwngjalni bisingtwi twi khogwi ma tonglaio. Yang kamini bukhukrokni silchamung hasteo kwtal IPFT BJP haphang phaimani yagulo tabuk phano mungsa hamkraini sep manya kamini lukurok. Nwngjaknai twi kahamni le hakchalni koksiko. Kamio khitai noksi kwrwi kho, haphangni phasingtwi rijakya kho hwnwibo silchamani kok sawi khwnarikha Kok Tripurano. Hadogo hwnkhe bako supply tongo, chini yang harogo hwnkhe sara bus supply rok bo kwrwi. Twini bo kosto, twi phaiya kho, watwi phaiya, puskini twi kwran tukunani kosto, yang bata rogo kol tongo hwnwi gana hwno. Yang khe supply rok riya, hwnkhe chwng khe himwi thang twi rok khona kosto ya diba. Salo hwnkhe current, bo current bo kwrwi, horo bo kwrwi, thuna chana bo kosto. Yang school rok hwnkhe bo lockdown hinwi bondo, chwrai kheno lekha pora wngya. Chwng tangwi chanai rok, tangwi ma chao salo khe. Sarwi phaikhe nokni kam paikhe bwsa bwtwi kisa phwrwngnani current bo kwrwi. Omo hai osubida tongo, chini bwsa bwtwi rok bo mukhang painai kha. Jai pora lekha khlai maya. Lockdown hinwi school choliya. Current kwrwi porasona khlai maya. Ek mas hai wngwi tongo current kwrwng phaiya. Je sorkar hwnwi BJP sorkar hwnwi phaimani kunu phano para o unnoti bo nukya. Tini latrine hwnwi bo rwjakya, nok hwnwi bo rwjakya, rasta ghat kunu phano para porisi unnoti wngya hai se. Hingke tabuk chwng bubagra hwnwi twi phaikha, bo tono tak tam khe nainai omo saimani hai ta. Hwnkha hwnkhe ko supply rok je nosto wngma khe bwswk rok? Supply nosto wngma khe mas kaisa hai wngwi tongkha. Ta phano swnamjakya. Ta phano swnamjakya. Hwnkha hwnkhe aborok, Supply bo time time sarokya, je chini bwrwi bwsarok twini bagwi seklai kosto wngkha, kaisa kaisa walai bulai se wngo twini bagwi. Omo hai ta. Kami hinkhe tamo wngmani? Chiko imo no to Lalmai ko bini Chudri para, chwng village hinkhe Rampodo. PS hinkhe boro sano? Chiko Melaghor no. Melaghor na? Nini mung khe tamo kha? Ani bumung khe Monimala Tripura. O jaga bo belai kheno tamo hwnwi sanai, twini bagwi obab hai khe current ni bagwi obab ma hai wngwi tongkha na? Hwnkhe norok omoni kunu jaga ro derjosona rw rw laikha? Uko current hinwi rwkha, tini bubagrani hinwi bo neta hinwi tongo, BJP ni hinwi bo tongo, borok thela thili wngwi tongo ta, nwng saidi ko bo saidi, omo hai thela thili dusa dusi current ni bo twi ni bo omo hai ta. Thela thili hwnkhe chwng bo tamo, chwng jono sadharon, borok se neta rok thanai hinnai, borok thani se chwng, borok se khlai maya hwnkhe chwngno tamo khlai nai ba? Chwng bo twini bagwi current bai kosto nangwi tongo. Omo hai ta. Tabuk norok samni thani rok koina muchung twi rok tei Chwng bo tabuk bo chini bubagra tongo, chwng ta bubagra thani koina muchung, bon chwngno tamo manai ko, chwng chwng naikolnai tei kwrwi kha. Bo ek mas wng tongkha, hwnkhe satungni bo watwi bo phaiya, satung bo tungwi tongo, hwnkhe chwng kaisa basina lama se kwrwi wng tongkha. O, kaing thanglai te buini para rokni, o bataro kaijak rogo ma thanglai te hachal 5 kilometer wngna thanglaimani. Chwng abo hwnkhe to saka bologo thangwi nai samani borok hwno nokna aro current ko geng dor phaikha, geng bwtang tikiya chini mo. Atal Jaldhara Mission hwnwi auli amchaini nok nogo nwngjaknai twi kahamni sep sogwi rwi tongma jora Tiprasa kami amchaini lukurok khe nwngjaknai twi kahamni biyal bai se solai ma tongkho. Yang babaisa coronani jora hamyao kami amchaini tangwi chanai lukurok belaino jwngjal wngwi tongma jora omo hai nwngjaknai twi kahamni biyal wngma bai belaino dera tongma kwlai laijak Tiprasa kami amchaini lukurok. Abagwi haphangni phasing komiyung yaphar laikha. Auli amchaio hamkrai wngma haino Tiprasa kami amchairogo bo hamkrai wngthung hwnwi. Bureau Report, Kok Tripura.